faşist aydutlardan okoplarda saqlanmağa mecbur olğan. Ну, я написала свою работу с помощью своей анашки, конечно, она помогала мне, о моем прадедушке, который воевал на войне. Он воевал с, э, это, ну, за Советский Союз и еще и в Балканской войне воевал. А моя qartanaş, которая пережила ну, депортацию. Она мне показала одну из ее старинных вещей, это Коран. Elbette, balaçaqlar böyle şeylerni yazğan soñ, böyle bir kitap olaraq, cıyıntıq olaraq qalmaq kerek ve bu boynumızğa alamız. Ve men bellesem, elbette, böyle bir iş adamlarınıñ qol tutuvınan bu cıyıntıq çıqmaq kerek.